Hero plan hero. Oi, gaham da. Norokno ang waisa pro Instagram o sak motok jagnai borokrokni video phunuk ya da. Punno thunai rignai khulogui kewak no phunuknai mayung musanai. Je nukma nukha haipano tabukte Instagram reels ni bagai video snamgra ya khoin tongmase. Abo se sabo bungkha ang seni ni bihik khnai mung rijak. Ano online nukbrum no bo video kaisa khayai rohoro. Ang botong manlia khulogui manai kha nayakhe ulohor kutung rogo klainai kha ang hinai. Asuk hamjage roho jama rokno nayakhe papnangan bele. Abo se naimale o sak motok jagnai rok phano pailia borokno. Tabukni rok khungke waisaba bihik bwsai rokni hamjak mung phunukmani mangse. Thulai chalai bujisidida. Instagram ni sak motok jagnai tei bihik bwsai rok borok team by team batailai se tongo tabuk sabo kepalai ingman hinai. Tei khonamani gami rogo ani photo no se current pillar rogo thepalai si hinbelasa. Atei tomang chamang pap kotor ta ajilai di norok. Dol rok hayaku norok bujia sujia haita khailai di. Sekang description o tamu sejak pori nai baijadi. Disclaimer kok kejar mung rejak tongo. Haipano norok pori nai gelak ang saimano. Kisa pori ka angkeno muktri rok se paijak layu. Atei kebo atei. Abono hungke norok tabuk video nai da ha? Tongga de puno thunai ni paithak ni kok sana se bok tongo norok no. Bo tabuk joto yakare khangrai rok bai khikroko jono waisa dajak nai ja job se khlai sipu. Tamono dalai abole angbo saimaya. Tabuk video naina bukhak thanglai sino. Okokno ang tabuk phanu bujimaya ko internet ni bihik bwsai rok je phuruma lailai khe tangai video kha khaima phunuk laite acting hinma rok bonugui ma tongya bla lengjagoi bukhuk simi ule engma nole acting hinyang na boino risi phanangma da bo phunugui sengle sini bwsakni hor bwthalai khatini henai asuk se sengno phunukna mujungo hungke ba o video ni sikang tei gesa video khaimano phunukna ba Sipak Angle berino simi sinai tongjagai leikhumo o chelakhe tam hinoro kthei hai ekon tawano tinbar khaire jak khatai le khaimalia butei rogran bai khani bo leng suka thujina se ang baby ta mung bai hinu norok tamo tei o berei bini koratia psaini yakno boro bera nai di tei abo simia o berei bini koratia psaino tamsuk thuka hinai tamjani kheregi motomrei kthei hai thui tongnai no sijarei borukha pargoine Tamni ni mo leikhumo phuitpro nai jigma nin jela school bel bunai chakri khaike nang haike msawi phunungna nango bo bini selano thokai chano jao je bini sela sanmano ke kha khairia hangeba bini selano bo ang haike msawana nang video record khaina rukdi horona nai nang almari bising phano hapai je musungmani khaidi hin sakata boreilop selaro khungge ano manja khebunani hinai joli jaklai se tongkhana tam nang asuk borei gaham sori gaham rogno ba haike ma hin ka hinai ma nang tai waisa nai phidi ang bai baksa iko Boro beri hamai nukjak tongbai norok bono lei biar bufuruma nungnai hinai wansuknai mokhang rokno o bini selabo selano sande tamono hinphano bujia uskulo thangai tam tini kebo phaine krisa hin tonggeyo tei bo beton bari rena bagai principal ni bo ma kusuk khapu lei tok tu yo tamo pa ang phano pailia norong no lachikang Mo hungke sipak company o samung khainai beri rok ni tomung dara sipak company ya spa company se jesa pano ungthung haipano borok ni tomung se ate hingke tabuk o beri chilani saka o kawoi bsanana nayo haipano ang norok no phunukmania sini youtube ni koknana nangu o beri dasla rok ni saka o kawoi haike asuk basang maloi bobini company ni customer rok no haike mangno tong thogroi rohorpu bo india ni 28 state ni sila rok ni mane sinijak o but haisila hangke bihar ni customer buma bu pharok ba haike beri borok rok no phatar hawo samung khlaina rohor bai hinu nogo phano jeba mungsa samung romo income khlaiman bele Kapango jala take nangi o ani ya lui ha Nini maya nori lang nai de Music khanari manlia norok no borok 5 second phano use khairna na ya musuk busli rok waisa bai copyright claim rohoro nung kam cheli chumya oi beri khorok ni bai video khaimani laptamo batima supek ja khaim khang khlai Bura buri seng tongbai khanorok abo se tabuk phano sago jala rok nangjak lai tongkhu tam jala abo tei tamrok sanko oburani thani oburi khorok ni rok seglai se tongsi bele mohai video rok no sei rok phano jajagya sutei sari thangu Amaya pawo lui chora nai oburi no khenai de bini rignai bisingni tam manai no ba sik singno phunungnani jaitok tongkha ya kongse tola khailia haike rok rignai kan di rignai kan ma ang rignai kan nai rong chajago nai thokjago haibano nini mo ang tam ne sanai atei ta ang dei an bere yolo haike rignai kan khangge ang le
anbreulo hai ke rignai kan khang tam sanada o tolao krida sujina hawoi subui rubaina joto rignayo subui rubaina bro thepai yakong kong ni belam seminar gai tai joto subui rubaina joto rignayo hengke tinin bagay omsugno video bara no kolok khai bonorok pai sugai nailaya hengke ba o video o saljani bisingo 1 day ni bisingo 24 hour ni bisingo 200 comment engke norok no ang khana angya ke tai ni phungo tai kaisa video phunuknai ui go kaisa phunuknani se bufru ke nang phunukmania henlai khana norok abo norok wan sugna nang yang jesa khai phano phunuke pai khana bala norok no tei video jaja khangke like ready like em narak jagya balok tongkhang abo no like em ungkha 800 likes ani khorang no tini no poila khana nai rok norok khangke subscribe khaidi norok subscribe khayang yang YouTube no yakarei thulai chalai Instagram o reels khaisinai subscribe khaidi tabung no saimaya abono hongge malai lai phinai kadal buskang ni video thangka do dol rok bai tiprasa ayuglok thung